Filano lamsugo chini kokbrok technical ta entertainment channel tini nork ni bagai hai no hai kothoma ti feuka kothomangka khoroksa takhu bobini khachuksa kising ni wan sugui puitu chawi potini bino khachuksa kising baino thokai jakha bini shoishu bihik baino chaswmai tong jakha aboni bagai belaikna bakha dukhu nangai ruwai mungmanai o takhu ano share khlaikya te kaisa kabangma kothoma rogono chung sini viewers rokno comment khaimani nugu je tangai o kothoma o bari rokno simi hamya khlai phuno haika basala rokno simi hamya khlai phuno kunai abno ang tini norokno seri shukru bishanai oboto khoroksa ni personal life ni kothoma si oro tomuno bari ni chaya ka sing bari jono chaya khlaima phuno haika ba salani chaya ka sing salanun chaya khlaima phuno Fulani simi paithak jora khalagui khnai tongdi o takho kunke belai kin bakha kaham nge bini sarai phangchini simi no kami ga nani no kami gaisa no borok yar khlai mani nge khorong ni kiching ko mata asake borok katha layu nge o takho no puila kaijak kha nge kaijak mani yaklo bini sarai bo khorok sa sakya gabuni yaklo ke bini jio kiching bo yar ning mani bo kaijak kata ka puila ke otakhu no kaijako nge kaijak mani yaklo otakhu no bini yar no bini nogrogo invite khaye iko chalayo nanglayo tipra saba swarok nanglayo oma hita nge bokoto free ta asake yar ne nge otakhu ni bihik baibo bino kiching kogrok salayo mani layo antita boto otakhu to rishiro kaya nge haite no bahike jani bino kiching bai otakhu ni bini bihik hamjang mangai thanglaiya nge otakhu nogrogo krei samungrogo thangangke obini kiching phai bini hik bai chaswmai tongo tabo nogo krei furu nge aboto satokli onek kisung laiuta nge aboni yaklo khono prai borok chaswmai tongte no prai 1 year heke bisangka otakhu saimeya asike bini yar bono thokai tongkata boto yar nei nogrogo invite khai iko juaro nanglayo asake firita tipra sarokba hangke paithago 1 year hekeba bisa sengka hangkeba basai pukise misa saima ma hairongka ba bini hikbo salbrom phonamang kok saitongo ge basai saimia sabo bai sa ama haita kaise bakha wansung ge bo samung roni phatsaga nogrogo phakyangke bononogoi phatsaga phonok toniru ge kise misa ba sondeho bangaino ge basai wansaka sabo bai ani bihi koksa bini kiching hini bo saimeta gatam khlake bwsai bini bihik to phundo kol khlai kok thana simi sirungu asik thangna rok ringya anke bini bwsai bini khorang recording nei jat sabobe koksa maha automatic obahai bokaisa software nai rekhata anke kubino bihik bono kori fru asalana bini kiching na faidi bonong nong khothangan bwsai mane thulaina ni kok samarok bebak isu khana baikya bini otakhokta gangkeno oko khana kang takhu belaina dukho nangjakha bakha bai thangka bini soisoi khasukse kising baise bini hik chaswmai tongai tong keba gangkeno botam khaikya kamini chokdoring thangai bichar naikya are goting ro khana raka praman rok gangkeno ha kamini chokdiri kamini jotto borok o takukni bihik bai chaswmai tongmani asala bini kiching ta bono khoroni no ringi kamini lukoro bichar khlaikya hangke ho bicharo takukni bihik bai bini kiching khorokno dushima gochika sing hamjamun bisingti onek kisu relation ego thulaga chalaika amhairo kwbangma bicharo magoshika go kokrong khanawi takuk belaikna bakhawar waimo mankha hangke kangna bokagi manlia te kamini borobo te waisepan naidi tomuno te waise borok mohai tomung sitra mohai hamya samung khlaikengke borok khornino parani kamini tiklai rohnai nei luk kamini lukurokbo saka hangke takukbo goisin mana kha haipun bakhaw belai ke ruwaimung buni singui thangka boibaise relation ngui thangka amai gaise bin bakhaw ruwaimung phaiuta hangke yang bini saraibo khoroksa hangke saraino nasigino bobo goisimana kha hangke hasalni simi borok khornaino sakagi rekha hangke takuk
abono kaisa bin bwkha ruwaimung tabuk bo haino hai anukhung kabai no swnam binani do abo phano wansukha hai phano agini hai hi khini chongui nei me angai tongkhata kaisa kani nogo tongui tongphano bo buibai se relation ngai thangka waisa hingke tabuk bo hi khini gosi nei me angai tongkhata bwkha belai khruwaimung abono bo bini bwkhani kosto ruwaimung no tektono bano share khaikya aw hotakhukni opatimung patimani kothoma asukto saldagyaku ek saptah ekba 1 week siko abono takhuk belai kheno bwkha khamjak bwkha ruwaimung manjak nijini hik tongmani se tini buibai chaswmai tongkha kwbang kuna relation wngkha aboni yakolose haino hai nijini hikni gosinanani obo belai no kutuk haidiba haifana se tini nijini hikni gosima nakha kamini lukurokni dagi mungbai abono bo hojara chini viewers ekaba lukurokni thani kaisa buddhi khadi rok manamusung manita abono tomungno hotakuni kothoma nanorok khnai tongkhangke please comment box o mungsachuk share khaidi aw paithako belaikana hambai khalogui cheyoi nai tongmani bagai tei tomungno noni khao rogobo mungsachuk kothoma tongkhangke ba sini channel ni bisingti share khaimano tai sini channel no tomungno katalangui tongkhaba subscribe khaidi tei kaham nangjake like share khainani tapokdi